De las sílabas del tiempo, cementerio alemán de Yuste. De 6 en fondo ahora, la formación de cruces insiste en recordar al caminante la estirpe de estas muertes militares, la raíz malograda que se pudrió en sus tumbas. Cae el hielo de la tarde como antes vuestros cuerpos, como cayó la tierra sobre vuestras canciones, como han ido cayendo las hojas de estos robles hasta dejar ausente su esqueleto de acero. Con la anónima nieve de la muerte, sobre vuestra tristeza ha crecido la hierba, y esa hierba persiste verdemente en el suelo invertido de vuestro escalofrío, en vuestro duro nombre de muertos extranjeros y en el sepia asombrado de vuestra adolescencia. Habíais dejado apenas el mundo de los juegos para seguir jugando con torpe ardor de guerra, para acabar así, convertida ya en mueca la risa irresponsable que se heló entre las nubes o devolvió desnuda la crueldad del océano, para acabar aquí, lejos de vuestra casa y de sus sombras íntimas, aquí donde conviven la pena y la vergüenza y la costumbre junta, el horror y el silencio, en el último espasmo que heló vuestra mirada. Azul y extraña y fría vuestra última sorpresa al contemplar de pronto la muerte cara a cara, tan extraña como estos olivos contra el cielo. Y ahora estáis en la muerte y seguís sin saberlo. Lo sabe el caminante cabizbajo, que mira conmovido vuestras tumbas y contempla el sendero que él también cruzará, otra tarde de hielo, sin hierba, pensativo. En un rincón del tiempo se acumulan las zarzas que acabarán ardiendo en una hoguera fría con los huesos más tristes de la historia. Y la tierra os ha dado no tan solo reposo, os da una dignidad que en vida no tuvisteis, la dignidad del muerto en un bosque extranjero, porque para la muerte todo suelo es extraño y un hombre es extranjero en cualquier cementerio que visiten sus ojos pensativos. Un hombre es extranjero en cualquier cementerio en que repose.